Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Berkong 77. Selamat jumpa kembali. Ini spotnya di sini, saudara. Cukup mantap mungkin ini. Dan pemandangannya cukup menakjubkan, pemandangannya bagus sekali, saudara. Sini pemandangannya cukup indah. Ini tambang pasir. Tambang pasir ini, saudara. Ini teman ini channel Lobatari ini. Cukup lumayan. Tambang pasir Gondoruso, saudara. Kasih saksikan aja selanjutnya. Loh, oh, kaget aku. Iya. Aduh, kaget aku. Cemang itu, Mas. Apaan sudah? Mas. Udah ketok ya, udah ketok, mantap. Cenderung itu. Waduh, ternyata lancar, saudara. Ternyata lancar, teman. Lancar sekali ternyata. Betul, waktu itu. Oh, tak terasa. Kok bisa ya? Wah, ini mantap. Dari mana ya? Obang, guys, nggak narik, guys. Aduh. Safety, saudara. Ini tahu. Mulai mau kok. Yang ini top top. Mantap. Iya kon. Coplok mana? Iya, baru ini teman, baru teman lama, teman tuh, lama banget ini, lepas terus teman. Ayo saudara, ini teman, ini kecil, ini gurih banget ini, gurih banget ini.
Tuh. Langsung. Tuh lepas saudara. Lepas ya. Lepas ya, hati-hati ya, lepas ya. Lepas ya. Lepas lah. Okey. Lepas. Tuh. Terus ya. Awas lu. Kena, kena dulu. Ayo kamu. Tuh. Waduh. Terus ya. Ayo sekarang pas kau. Aduh. Tuh. Pas. Ayo, lepas kau. Lepas kau lagi. Lepas kau, ayo. Ayo. Pak Pon ternyata. Pak Pon. Terima kasih sudah sampai sini, sudah malam. Teman-temanku semua, ini sudah mau maghrib. Terima kasih banyak untuk teman-temanku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.